¿Dónde va el blanquito ese? Acá, a ver qué sube el hijo. No, si luego se va. Parece que no, pero van desapareciendo la librea vieja. La librea. Fíjate que... El sol está ya pillado ahí. Carrejote no hay, pero no. Ese era los 340 de la línea no eran de verdad. El meridiano estaba detrás. Tiene que hacer la S y antes se dobla. Parece que sale aquí. Esto es Liberia, que eso estuvo en vuelo. Y aquí se estará esto con él. Tira un trenero, otro trenero, otro trenero. Yo he puesto ya... he subido el ISO, ¿sabes? Eso ahora se va. Se vaya por no cagarla ahora. Si estuviera claro, sí. No va a salir ni un maldito claro. Pero fíjate que está aquí, allí al fondo está claro. ¿Dónde va ese? ¿Atrás? La fila. Pero si esa fila es todo Iberia, tío, mira, Iberia igual. Eso no pega ahí.
Uy, ahí vas derecho. No, que me he hecho 3 o 4. ¿Dónde está el Tarraco, tío? ¿Eh? Tarraco, ¿dónde está el Ferrari? Joder, No hay cuatrimotores hasta no me lo digas. tú verás, que mira los Ryanair y te los dice. ¿Eh? Que mira los Ryanair y te los dice. De tu ser, que no me lo digas.